Bona tete na bona yeye de dindolo na msango babedongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bonbwa wenge di mala ulanga ukala tabibolo baba mloloma bipasi belalo miemba dom na milalo nate na dom na lombi biana di malanga mo esele bisodi longe mwenge ba badube sango ibea na mudi bwana mtoba badube sango bente mu sango simaso wa ondutu toipo to iponde bulu sionebo kibwam etingame ebam betimaba besimako betempoko poko midungkunte miten di Yerusalem Yehova lo balam langu atitimba etum asikuke miso makumpe biso Israel di tumbalam di nangande nasa. Haleluya. Bebolo bepasi belalo miemba bote adom na milalo nate na dom na lombi oten e tilabe ninkana luba la Abraham la Isaac na la Yakob luba la basango basu nde ase muta u Yesu nyena binyo lo bakeno lo tobomo obosuba Pilato kemo e o pula Jeselemo binyo lo tobi nyabo sangi na nutem na si lo soso meyende na motibwan a bolabe binyo lo bo mwane dalunge nyena luba umwele no okwedi lambo bisomene jenombo onyola dube la dinalao nde dinalao jembe no nun nyena lumene no lubino pe dubele na dimawe na Yesu nde di boli nun moto din jalabwam di bole oboso babinyo bese na mbale
abonate na bina lobolinde nika onyola bodimbeya nika menepe na bane di banyu ngelo ba aseleno bise omudumbu mwabatope di bao ba mudi bese na Krista ao angamen kusandenge monde alondi senonika. Amen. Bona tete na bona yeye. Mlima mweyala mwende na tete amalondise. Tete amadumse. Tetende amalondise. Tetende amadumse. Bona tete na bona yeye. Tumba dilele ka nginya mulema njowa mulema na osumote pulisendenga Kristo bati bipo udi menelena bemea na ba momene na motibwa na tesebe wonja le Kristo yekeitenge ali baita babia tobo motibwa baitondi yekeitenge batobe bwan bese ndi wanda labula kwera Kristo ditimbibola babo na batonde nun moto odi menela jemea tese mowunja nyanyena bakikite wele baba bane okilo bakwala nonde na baposi ndemo bona tete na bona yeye etimbibisa bebabo uyini pasakala tina nje na etombi babo dideni kaonyola bodimbeya ibe babo ibe prisindene na bane bese nyani ka yeketengende Kristo moyo bongwa mbasa kwa nona teson la kise babo ibanja basi binje ba mabolano bona tete na bona yeye mutiledi ya kwalana Yehova alondi sendenje na eta emabisa be utia kwankwa na Kristo wanga mentaka na Kristo wanga mentaka na Kristo wanga mentaka atakipe atemene ndutao ndi atakina tena usu kwa ditete na ate so netna din bondere na di sambamba nde abatana jemea longo bona tete na bona yeye na plad na di nengena onyola monya sute papalo ba atopi papalo ba bolidi kaki langa mempe olunde pomane to jindia di malunda ndi bilonde di badi ndikaki ponde wo di okibe makwasi yetena o isukuda Kristo biso peje makwasi o sontane na nenge yamale no biso akakante abula dena plade na di bie na onyola supe makakime mabola be biana di ma yosobe o di bumla yeye di wande makaki na senganela Yehova nde di mende jene mutam
mwamo mweke dasu ondinu wasa bawenya momene anamse alao anamse pebula nelao na la Yesu Kristo. Amen. Itengente te na ukusane bisoma soma unyola bunya na nyole wayalunge nde tobo unyola yene yala weno bola biso makaki mongo opondantengen mama lunda utiti lobadi mawuse mangia mongo nde medi wengi sana mangia mabatu nde makaki mongo mama lunda abe amuna ngote epolo uwele nengenika uwele bia nika kapokanje Kristo mwenye bongo mbasa akwadi nona mese madum onyola super mese mamaduma ni aitomoto ati na wele tu kwa tolambo onje yena utopino ongwane biso koise yen e ala mese madum tingame lasu laiwiye odube na jemea onjedi masengane no uwa na doli sane lawa o longelasu ya tete bole biso din jabea omumudio na la Yesu Kristo mabele wa tobo nyola mikusa na bana banywe ina batemya na yabe tikan dubebe na wa nyola babena wamseno manyolo na midi ina bawedi kokise bana babu na mabele wao nyola banne badiande ongea yolandu tabetemedi sambise na mango lubalande dina mabele wao nyola mamboa masu esokandambia esokamundi esokekombo le biso banga ubinga jose mone alango de na bene milon imatinga me utete na udna la Yesu Kristo na mabile wa onyola mwimba mongo ukwadinona wa umalonga umonya dali la dube umbwa mo otu sebolango mese madum ibanja wao madum sema mese mena umakakane no iserena tongana nika o winda moyitila memoya su opaise bon bunya na jongo ane bisone nge ponda ese na umadumse umabilende biso ponda mumbwa odna la Yesu Kristo sanwasu. Amen. Momene atile winda mon umonya mona monya nyute asebe binyonje binyomusengo mun mudio atile winda mon ya bese abise momene obeteme di bamotote ngumao ele nyolo o dinala Yesu Kristo musungedasu. Amen.